head sõbrad, oleme jälle tagasi siin järgmises episoodis ja Global Productions studios siin Jälgimäel Tallinna külje all ja meie hea koostööpartner siis, kelle kohta infot leiate globalproductions.ee on pannud vahva studio taaskord meie jaoks püsti ja räägime ei millestki muust kui ma julgen väita, et meie klubi puhul küll, et aasta 2024 üks väga selgeid hitte, highlighte ei miski muu kui ülemis tööjooks ja üllatus endale, et lausa juba viies aasta. Nii et mini juubel, pisi juubel Tallinnast ülemiste sitis ja aeg on küll kiiresti läinud, et kaks saate külalist üks agaramat noogutab kaasa, teine on mõtlikumaks vajunud. Mul on üli hea meel tutvustada kahte säravat inimest, Tiia Nõmm, ülemiste keskus ja Rainer Tops, aktsiaselts Jalajälg, Nike esindaja Eestis. Ja nemad on olnud selle teekonnal küll otsast lõpuni, ma ei tea, tõesti äärest ääreni kaasas ja saavad kommenteerida, rääkida, kuidas nemad näevad ülemist tööjooksu arengut. Aga tänane saade loomulikult on selle aasta tutvustus, rääkimaks, mis on meil uut ägedat põnevat. Ja käime läbi ka selle ööjooksu sünniloo, kuidas üldse jõudsime Tallinnasse, sest tihti seda küsitakse ja nüüd olgu siis kõik ja lõplikult ühes kohast kätte saada või öeldud. Aga enne veel pilgu heit aastasse 2023 ja meie minutiine traditsiooniline kokkuvõte. Tere tulemast kõigile, kes on Tallinnasse ülemiste keskuses arvatavate ülemiste ööjooks Tallinn. Jooksul on eriti lahe pimmada need efektid. Muusika oli väga äge, et raja peal oli väga lahe. Üli äge, väga elamustav. Jalguskid ja asjad, kõik oli lahe. Nii, tere tulemast tagasi ja nii nagu traditsioonid ette näevad, helirežissör ütleb, et jah, peab tegema, see on meie asi, nii et teeme ikka selle asja ka ära, et tuubel üks, võtta üks ja läheb käima. Nii, Rainer. Nike esindaja, mitte Eestis, Baltikumis, aktsiaselts Jalajälg ja pikki aastaid meie tunneme nüüd küll, meie klubi on 15 aastane ja täpselt nii palju aastaid ma arvan, meil ühistutvust on ka. Ma tahaksin kui alustada, mõtlesin selle peale, et see on võibolla kuulajale vaatajale ebaoluline fakt, aga meile klubis on see ülioluline. Tiia ka seda ei tea. Rainer ja Nike Eesti on meie ööjooksu klubi ja ööjooksu brändi esimene toetaja erasektorist. Ma tea, kas sina, Rainer, mäletad seda aega, et see pidi olema siis mingi 15 aastat tagasi. Mina olin täiesti tundmatu tüüp Rakverest ja telefoni teel kuidagi saime sina peale. Margus Martine tervisi, kes meie kontakte veel vahendas, nii et kuidagi sealt me saime suhtlema ja ma ei tea, kus usaldus sinu poolt tuli. Suva vend Rakverest helistab, et me tahaks mingit jooksu teha. No ma ei tea, kas päris suva vend, aga jah, et see oli, kui sa ütled 15, juhu siis oli 15, et kuna jah, me olime selleks ajaks mõnda aega toimetanud ja loomulikult erinevate jooksudega kaasas olnud ja siis kusagilt jäi silma, et plaanitakse ööjooksu ja noh, täitsa juhusliku faktina ma olen Lääne-Virumaa inimene või sealt päritolu, lugesin, Rakverest tahetakse teha, ma siin, okei, tore, keegi Marko Torm. Ei tea, kes on. Ma ütlen vahele, Tamsalu poiss, olgu öeldud. Tamsalu poiss. Ja siis, kuna, noh, nagu ma ütlesin, Lääne-Virumaa inimene ja Margus Martin, kelle viidati mu vana klassivend, kes töötas siis Virumaa teates või vähemalt seal koha peal oli aktiivne, elissin, kas sa tead? Tean seda venda, sain kontakti ja siis ma mäletan, ma elissin, et kuule, tore asi, et me äkki tuleks kaasa ja siis me saime kuskil, mängisime toona veel Tamsalu meeskonnaga Lääne-Viru liigat korvpallis ja siis me olime Rakveresse tulemas ja siis me elissin, et saime kuskil linnavalitsuse mingis väikses su kabinetis väsjas kokku ja no nii see algas. Ma ise mõtlen, seda ma küll ei mäleta, et kuidas, kas siis sa väidad, et mina ei ikka, et see algne teie poole pöörduja? Ei. Aa, et ma just mõtlen, kas ma saatsin traditsioonise kirja? Ma lugesin ilmselt Virumaa teatajast või kusagilt mingit asja, et kuna ma seda kohaliku meidet natuke ikkagi olen jälginud, siis ma
ma sealt nagu vaatasin, okei, see võiks põnev olla ja siis võib-olla meksin, aga mul on tunne, et see on niipidi. Ma ise mõtlen, et ma vist ei oleks julenudki tollal rukina on ju kirjutada Nikele, kuulge, et me teeme mingit asja. Et, aga no mina sa tean, igal juhul see tutvus sellisena algus sai ja tõesti meie esimene toetaja, täiesti arvestatava majandusliku toega panib meile õla alla, sest oli suur tolk. Ja aastal 2011 esimene Rakvere ööjooks nägi ilmavalgust 2200 pluss osalejat. Kolistasime korralduslikult ämbreid, mitmeid üli kuum, 30 graadi peaaegu õhtusel ajal oli temperatuur. Vesi lõppes kuskil esimeses joogipunktis otse. No avastad on ju, et sa ei kujuta ette, et rehkendad välja küll, aga inimesed kastavad nelja topsikaupa ennast on ju. Ja midagi läks seal ikka nihu. Ja üritus, mis pidi olema tegelikult ühekordne Rakveres, ühekordne sündmus, ettevalmistus siis aasta hiljem saabuvaks suureks maratoniks, tegelikult siis inimeste või osalejate heas positiivsest üldiselt tagasidest johtuvalt jäigi toimuma, tundus, et noh, miks siis mitte, on ju ka inimestele meeldib ja sealt restes history, nagu öeldakse, on üleandun ajalugu, et järgmine aasta oli meil 5000 inimest natukene peale, kolmas aasta 6300 inimest, nii et see ambitsioon, mis me siis esimese aasta lõppedes lõime, et viie aastaga 5000 inimest või tiim 5000, et noh, see purustus meil juba teise aastaga ja kuidagi, kas siis aeg sattus õige, toetajad olid head, linn oli nii kõnekas või midagi muud, aga midagi tollal hästi mõjus ja toimis ja eks see noh, jooksupuum oli ka vist just nagu rullumas lahti, et inimesi tuli aastatel 2016 kuni 19 neljal järjestikusel aastal ja Rakvere tänavatel jooksis igal aastal enam kui 8000 inimest, rohkem kui 20 riigist. Nii et sellised olid ajad ja siis tuli muidugi see kuri paha COVID. Aga sellest me jõuab natukene veel rääkida. Tiia, Ülemiste keskus, kes on käinud Tallinnas Ülemiste ööjooksul, teavad, noh, siin ei ole mööda ka üle vaadata, start, pidulik, elamuslik Ülemiste keskus ees ja finish täpselt samasugune käed taeva poole Ülemiste keskus ees. Kuidas me Tallinnasse jõudsime ja kui oluline roll on Ülemiste keskusel, kõige selle juures, sellest me natukene hiljem räägime, me seal peatume, aga Ülemiste keskus, sina kui turundus, kommunikatsiooni, kestva, jätkusuutliku, mis seal kõik sul ameti nimetuses maagan on, mille sa vastutad, et mis see keskus tänapäeval on, et kas te olete kaubanduskeskus, meelelahutus, vabaaeg või mis see keskuste nagu see tulevik praegu on, et kuhu te sihite, et enam ei ole vist ainult kaubanduskeskus, ma ei lähe ainult ostlema sinna, on ju? Ei ole, jah, tegelikult juba jupp aega on sellest ju räägitud, eks, et järjest suurema osakaalu saavutab meelelahutus, toitlustus ja noh, Ülemiste keskusel on meelelahutus ja toitlustus kokku on ikkagi juba üle 20% meie ruutmeetritest või pinnast, nii et see on suur osakaal. Ja eks see areneb kogu aeg edasi ja et inimesed saaksid kõik oma asjad tehtud kodusel ja noh, see on selles mõttes nagu meie kliima teema ka natuke, et miks inimesed armastavad keskusi on see, et meil on noh, suur osa aastast on pime ja sajab, eks, et siis on tegelikult mõnus, kui on kuiv ja selline päike paistab kogu aeg, eks. Ma saan nagu, et Dubais käiakse ka meet lahutamas ainult kaubanduskeskustus, et ja kuskile mõjale välja väga ei minda. Ja seal on hästi õhutatud, jah. Ja noh, tegelikult meie puhul ju ka on hästi oluline see, et kui me räägime nagu tervisest ja noh, see on ka üks selline oluline vaal meie siis sellises strateegias ja nägemuses, et noh, selline tervislikkus ja tervislikud eluviisid ja liikumine, aga noh, et mida me tegelikult ju hoonena ka saame isegi ka rohkem teha on see, et kuidas me seda maja ehitame, kuidas me seda haldame, missugustest materjalidest see on tehtud ja kuidas seda õhutatakse ja kõik need asjad, et noh, see on nagu kõige suurem mõju. Et noh, kõigepealt me muidugi tegeleme selliste asjadega, et inimestel oleks seal mõnus ja sees olla, et oleks mõnus kinos käia, et oleks mõnus Nikes käia, eks ju, ja söömas. Ja noh, siis tuleb kõik see ülejäänud juurde, et kas seal toimuvad mingid üritused, kas me toetame mingisugused üritusi, noh, näiteks nagu siis jookseks ju, et mis meie juurde jõudis ka täpselt õigel ajal, sest me vaatasimegi ringi sellise toreda asja järgi. Parasti siis, kui sa tulid. Miks üldse Ülemiste keskus või noh, teie sarnane, teie suurust arvestades ettevõtte peaks kedagi toetama? Te olete keskselt positsioneeritud, lennujaam, bussijaam, Tartu maante, Virumaalt tuli ja Tallinna kesklinn on põhimõtteliselt songi kesklinn juba, eks, ma ei tea, Rail Baltic
ei peakski midagi tegema. Te olete seal, te olete kõige nähtavamad. Ma ei tea, kõige suuremad ka vist, eks? No oleme, jah, kõige suuremad. Aga no, see ongi vaata selline otsustamise küsimus, eks ju, et kes sa oled. Ja no siis, kui sa oled otsustanud või sa tead, kes sa oled, et see, siis sa käitudki täpselt nagu selle järgi. Muidugi võib ka mitte toetada. Aga kui sa oled otsustanud, et need on sinu väärtused, siis on ka ju mõistlik ja täiesti aru saadav, et sa tahad seda asja nagu omalt poolt ka nagu abistada ja nagu nendele teemadele õlga alla panna ja aidata siis sellistel ideedel, millel noh, meie arust on jumet ja mis noh, võiksid tegelikult nagu maailmaga mõnes mõttes nagu paremaks minna, kui siin suuremate sõnadega rääkideks, et aidata neil siis tuult tiibadesse saada. Et ma arvan, et see on suurte nagu tegijate kohustus tegelikult, et muidugi võib olla lihtsalt nii sama ja mitte midagi teha ja noh, tõenäoliselt inimesed ikka käiksid, aga ei ole nagu, tegelikult see ei ole lahe. Tegelikult on ikkagi hea, kui sa oma väärtusi kuidagi edasi arendad ja toetad ja aitad tegelikult osa saada ka teistel siis sellest nii-öelda eduloosteks. Et see ei ole ainult sinu edulugu, vaid see on tegelikult nagu kõikide nende rentnike edulugu, kõikide nagu külastajate või koostupartnerite edulugu, et see ei ole üldse mingisugune selline enesekeskne teema. See kõlab väga loogiliselt. Kas sina, Rainer, mäletad esimest korda, kui me sellest esimesest korrast me rääkisime, aga esimest korda, kui ma tulin sinu jutule kuulajatele ka ja vaatajatele, et kuna tegemist on meie väga pikaaegse partneriga ja kes on oma tervisespordist ja spordist üldse ja kümned, kui mitte sadu korda rohkem kui meie, tegemist on ikkagi Nikega, kogu nii-öelda maailma kogemus on sinna talletunud, et me käisime ka mõtteid vahetamas, ma arvan, võis olla aasta 2017, et noh, meil on tegelikult nagu ambitsiooni ja mõte Tallinnasse laienemiseks, et nüüd tunneme, et noh, 7-8 aastat olleks ajaks oli siis ööjooksu korratud Rakveres, et noh, et suuke nagu verisulis aeg on nagu möödas, inkubaator aeg on möödas, oleme valmis, vallutama pealinna. Ja siis ma tulin su jutule, et kuule, mis sa arvad on ja mis sa mulle vastasid? Ühtepidi. Ühelt poolt ma olen alati mega õnnelik, kui tuleb rohkem sporti. Sest meie suur nii-öelda, missioon on see, et saada inimesed liikuma. Seda, et rohkem üritusi, kõik on väga hea. Teisalt teades sinu sellist meeletut entusiasmi kasvõi kui korraks põige Rakveresse tagasi, kui sa ütlesid, kui kohe hakkame maratoni tegema, kohe muid asju tegema, see nõuab ühte teist kolmandat, nagu katsume asjad nagu järjest teha, et siis on okei. Aga no Tallinn osas ka natuke sama, et ma ütlesin, et okei, Tallinn, noh, Tallinn on Tallinn ja Rakvere on Rakvere, on ju, et kui sul sõltuvad, mis su eesmärk on, et ei pane kesklinna kinni nii naljalt, ei tee ühte teist kolmandat, et seal tuleb rida nagu muid nagu selliseid, jas mõttes koostusi. Ja teiseks see, et nagu Rakvere ööjooks oli selge edulugu sul. Eks kokkuvõttes oli ikkagi, nagu sise mainisid, 8000 jooksjat ja need edasi päris mitmel aastal ja päris kiiresti on ju ja selgelt erinev asi. Et, no, et siis no, sellist retkel tuleb vaadata, et sa ei lähe nagu, kus nüüd ühtepidi, et sa ei lähe ahneks ja teispidi, et sa nii öelda ei lähe nagu kuidagi väga sellise lihtsa vastupanu teed, et sa unustad selle oma erilisus ära, et oh, nüüd läheme sinna kõik see. Sest Rakver oli selgelt see ja see minu üks mure oli, no, et mida mure koht või vale nüüd mure, aga lihtsalt see, mida ma välja tõin, et kindlasti vaata, et sul, et kas sa suudad nagu sama sellise auraga selle asja nagu Rakveres sealt Vallimäe ja Tarva vahelt ja Turu platsi ja Irma Vubi kõrvalt tuua nii-öelda Tallinnasse. Ma praegu mõtlesin, et see sõna võib-olla, mida sa võisid mõelda, mis mulle hästi ingliskeeles on see concern, on ju, et ta ei ole nagu mure, aga sa nagu tunned hoolt või tunned muret. Et see ei läheks nagu untsu, et see hea kontseptsioon ei läheks raisku. Aga õnneks, ma arvan, et sa vist ka päris esimesel korral ka ei tulnud. Seal vist, kui me rääksime tegelikult, mul on tunne isegi nagu paar aastat ette sellest enne, kui esimene kord tuli. Sellest sa ikkagi võtsid nagu aega nagu seada ja ma arvan kokkuvõttes. Ei ole kurta midagi, läks hästi. Et meil tegelikult jah, et kui Rainer mõte ütleb, siis ju siis pidin olema, et ega ma kõike seda vestlust ei mäleta, aga pigem jah, sa oled alati nagu heas mõttes öelnud meile, et pidage aru, kaaluge läbi ja sellest on olnud väga palju tolku. Et ma arvangi, et 2017 meil see mõte tekkis, me hakkasime plaani pidama, aga me ei teinud ühtegi liigutust tiia enne, kui meil ei tekinud selgelt aru saama, et kuhu me võiksime sellega tulla. Et okei, mul on Tallinnas küll palju tööd olnud ja ma enam vähem linna valdan, aga no sirka aasta jagu ikkagi sõitsin teadlikult igal moel linnaosad läbi, käisin jalutasin, sõitsin rattaga. Ja no ei, kuidagi ei kõnetanud ja ma teadsin väga hästi see, mille sa viitad, et see kuidas see liikluse kõik see korraldus ja inimeste paha meel ja iga aasta nad kirjutavad, et minge metsa jooksma ja noh, kõik see, eks.
et suur austus Mati Lilliallik ja tema tiimi ees, et noh, et ma ei kujuta ette, kui siukest mastaapset asja teha, et meie seda ei tahaks teha osalt öeldes. Aga lõpuks, ma ei tea, kuidas siis ma sattusin Ülemiste Cityse, sest olgem ausad, Ülemiste keskus teab iga eestlane, aga Ülemiste Cityse ma arvan naljalt iga eestlane võibolla, no paljud ei jõua, et kui sul ikka asja ei ole, ta on ärilinnak, üli äge, üli kihvt, puhas, uus, noh, ma ise viskan nagu, viskan villast natuke, et noh, heas mõttes ta näeb nagu meie Eesti kontekstis nagu mini Las Vegas on ju, et tuled säravad, tornid on püsti, lennujaam kuskil, et noh, üli äge, aga sa ei sattu sinna. Ja ma lõpuks ta avastasin, sõitsin läbi ja võt sealt hakkas tekkima, et punkt üks, mis on ülikõva argument, puuduvad või tolleks hetkeks puudusid eramud, korterelamud. Ehk see inimeste kohalike elanike paha peel, et sa midagi paned lukku, kui sa rada hakkad üles ehitama, eks. Suurepärane liiklussõlm, Tartu poolt tulemine, lennujaam, bussijaam, noh, nüüd tuleviku Rail Baltic on, et me oleme tehtud algusest peale mõelnud Rail Balticu kontekstis on ju need aastaid ette, et mis on tulevikus juhul, kui, kuidas me sealt alt terminalist läbi tuleme ja Viruma suund, noh, ideaalne on ju. Ja pluss, mis on suur asi, on ikkagi, et see lisaks selle ilule kõigele, mis seal on, on see parkimisvõimekus. Mitte ainult Ülemiste keskuse ees, mitte Ülemiste keskuse parkimismajas, vaid Ülemiste City maapealsetes parklates, kus linnak on meile iga aasta siis osalejatele pakkunud tasuta parkimistöö jooksu ajal. Ehk sul on seal 3000 parkimiskohta. Mega. Okei, natuke pead jalutama, on ju päris nagu Ülemiste keskuse ette ei pargi. Ma alati püüame öelda, et palun võistlejad, ärge tulge Ülemiste keskuse ette, pärast on tülikas väljuda. Pange Cityse, tasuta parkimine, tulge rahulikult, puhanuna starti ja ei ole finishiga ka mingisugust probleeme. Et kõik need argumendid hakkasid tööle, ehk sisuliselt 90%+ on eraomandus olevad teed. Sulgemine on ainult suur sõjana üks sõidutee osa, mis tähendas ka, et tõenäoliselt on linnaga asja natukene lihtsam. Ja noh, kui see kontseptsioon nagu meil peas oli paigas, start, finish loomulikult Ülemiste keskuse ees, vaatemänguine ilus, sirav, särav, kõik neoonid nagu peab, noh, Las Vegas on ju. Ja siis pärast seda ma tulin, saatsin tõenäoliselt Ülemiste keskusesse kirja, see, mis tavaliselt igal ettevõtjal läheb, juhiab juures läheb prüügikasti, kuskile nii-öelda päris otsustajani ei jõuagi, aga Ülemiste keskuses kuidagi sain vastuse, et tule jutule. Umbes nii võis olla, eks? Ja see pidi olema siis nüüd juba kuskil 6 aastat tagasi sinna kanti, aasta enne esimest tööjooksu. 2019-2018, umbes nii. Tulin laua taha ja ma ei häbene seda öelda, ma olen nii vana, ma olen 44-aastane, ma ei häbene peaga enam mitte midagi. Et, ja küll olin ööjooksu, olin korraldanud Tiia selleks ajaks ja muid sündmusi vist, noh siis 8 aastat, eks 7-8 aastat. Aga mäletan, ma nerveerisin, ma tulin sinna, sest me nii hullult tahtsin Rainer tulla sinna Ülemistesse. Ja siis uued inimesed istusin ja kohe vist igi jooksis ja aga Tiia ütles nii hästi kuidagi, et ära muretse, et ära nüüd nerveeri ja rääksime oma juttu ära ja miski nagu hakkas toimima. Ja ma ei tea, sa võid nüüd selle jutu jätku üle võtta, et saime kuidagi jutule. Mm-hmm. See oli jah, päris lahe lugu iseenesest, sest mina alustasin Ülemistes ka 2019 september, 1. septembrist. Ja nii, et ma olin ka tegelikult üsna nagu uus inimene, kuigi tegelikult Ülemistega ma olen olnud omal moel seotud algusest peale, sest et Ülemiste, ma olin agentuuris, Ülemist oli meie klient. Nii et ma tundsin tegelikult seda asja nagu, noh, üsna nagu seest ja väljast. Et aga jah, nagu turundusjuhine ma alustasin 2019 september ja kuidagi kohe oli alguses aru saada, et meil oleks vaja ühte sellist nagu head rahvasporti üritust. Kuidagi see oli nagu üks mõte, mis oli. Ja tegelikult meil oli neid kosilasi, isegi ma võibolla nii väga ei vaadanud ringi, nagu Rainer ütles, et ta lausa nagu seal kohalikest ajalehtedest vaatas ja käis. See oli juhus rohkem. Jaa, aga no see on väga lahe. Et sa ei sõelnud hommikuti nagu läbi. Jaa, väike monitoori. Kõige sellel on nagu oma nagu tõde, et selles suhtes, et kogu aeg pead silmad lahti hoida. Jaa, et see uudsust ja asja. See on üli äge just, on ju. Et kuidagi oli niimoodi, et vaata, alati kui uus inimene tuleb, siis hakkab tulema ka hästi palju igasugused pakkumisi. Et, ja noh, tegelikult tõesti selline nagu laviin lausa. Et aga seal oli ka hulgas mõned sellised rahvasporti nagu üritused. Need olid nagu ägedad, aga kuidagi ei olnud sellist 100% tunnet. Ja siis tuligi Marko see selline ühenduse võtt. Ja kuidagi tundus, et okei, see on nüüd võibolla midagi, kus
kus see võibolla äkki see õige asi on nagu peidus selle kivi all. Ja saimegi kokku ja tõepoolest oli see selline nagu see esimene kohtumine oli selline ühest küljest selline hästi siiras, võibolla natuke rabe, aga väga konstruktiivne ja armas ja mulle, no, minu arust oli nagu meil ikkagi kohe suhteliselt selge, et see on selline asi, millega oleks mõistlik edasi minna. Ja. Kui ma ütlen vahel, et kui kuuleb minu näoilmet ei näe, et ma siin pugistan naerda vaikselt, on ju hääletult, et mul on oma märkmetesse pandud, et maakad läksid pealinna, küsi tiialt, et mul on selline märksõna siia pandud. Ei olnud üldse mingi maaka tunnet, ma arvan, et sa ise natuke forseerid seda, et kui sa ei oleks, nagu, kui sa sellest ei räägiks, siis ei saaks üldse nagu aru, et sellist tunnet kindlasti ei olnud. Aga jah, et kuidagi oli algusest peale ikkagi klaar, et see on asi, millega, noh, mida tahaks noh, lähemalt uurida, paremini aru saada ja noh, seal olid üsna mitmed sellised noh, head aspektid meie jaoks, et kohe tundus, et okei, siin on seotud, ma saan aru, see mõnes mõttes selline kahe otsa kasi, aga see, et liikumine ja meelelahutuslik pool on oma vahel seotud just nagu ka nendele inimestele, kes ei ole võibolla nii suurused tõsisportased, vaid kes tegelikult vajavad natuke nügimist, siis see, et on ikkagi tegelikult Tallinna kontekstis oli täiesti uus. Et see tegelikult oli väga hea selline huvitav ja äge kontseptsioon ja potentsiaal tegelikult tõesti selles ka, millest me arutasime, eks ju, et ka mitte ainult Tallinnast ja mitte ainult Eestist, vaid tegelikult ka lähi välismaalt võiks rahvast tulla. Ja kindlasti ka selline nagu usk või vaata alati ikkagi, kui sa inimestega kokku saad, sa kas sa usud, et nad saavad selle asjaga hakkama, mida nad sulle räägivad või mitte. Ja see usk kuidagi oli ka nagu kohe algusest peale, et Marko nagu teab, mida ta teeb. Mingi klik peab tekima ka inimeste ja, vahel, inimest lõpuks otsustavad kohe. Inimesed, kas ja. Koostööd teha või mitte organisatsioonid. Väga oluline et, asja. Aga noh, ma arvan, et selleks ajaks 2018-19, noh, me kindlasti olime mingisuguse video esitlusega, näitasime klippe, ehk meie nii-öelda Rakvere sündmus, Rakvere ööjooks võid oleks ajaks juba nagu välja kujunenud, eks, et noh, et tuleta need etapid meelde, et 2011 me alustasime Rakveres Eesti ööjooksuga ja esimesed kolm aastat, paljud uued fännid üldse ei mäleta, ei teagi, esimesed kolm aastat Rakveres toimus ööjooks juuni teisel nädalavahetusel, nii et valgete ööde tingimus esimesed kolm aastat kasvasime sealt siis 2200 inimest, 6300 ja 8000 pluss esimese kolme aastaga. Ja siis, kuna me olime muutunud juba nii osavõtjate rohkemaks, Rakvere linn palus või tegi ettepaneku või andis mõista, et kuulge, et üritus toimus linnapäevade raames, et noh, ummistate linna ära. Et minge palun kuskile mujale, et noh, kas mingi siis... Mingi ei, see ei ole kuidagi nagu halvasti öeldud, aga noh, oli selline olukord, et siis me pidime otsustama, et okei, okay, et kas nädal nagu varasemaks juuni alguses, nädal hilisemaks, ja tegime nagu tollal tundus see nagu mega ettevõtmine või mega siukene shift muutus, et aga lähme siis täitsa augustisse, kus on juba pime, hämar, kus enamus maailma ööjookse toimub ja et saab seda nii-öelda elamust nagu süvendatud, et kuna meil on need tuleleegid ja asjad ja ilutulestik tollal oli, et see kõik võimendub ja pakub nagu erilisemat elamust, tegime selle liigutus ära 2014. Õnnestus, noh, iga see terav muutus aasta kindlasti on mingi tagasilöök, tollal isegi ei olnud ja siis aasta hiljem või Rainer parandame, minu mõelest samal aastal me tõime sisse ka selle särgi nõude, et sa osaled korraldaja väljastatavas särgis. 2014 muutus siis augustisse toimumisaeg, tuli särgi nõue ja no ega see särgi nõue kujutame ette, ei läinud lihtsalt, sest me tegime jälle midagi enne olematud, esmakordselt siin meie regioonis, kuigi me ise olime seda kogenud mujal, Stockholmi Midnats Lopetil ja toimib. See õlg-õla tunne, see värvine inimmeri, mis sul mööda linna liigub, no see on lihtsalt no, nii äge, eriliste elamuste siuke vau tekib sellest, eks. Aga loomulikult esimene aasta meil oli ju noh, mingi tavasärk ja julgen nüüd küll öelda, et väga paljud kõrvad ikka ütlesid, et noh, te ei suuda inimesi sundida, et noh, et mis mõttes, et keegi ei tule. Aga noh, koridor oli punane. Koridor oli punane, võibolla 5% üldse inimestest, kes allagi, kes võimalust ei tulnud kaasa, ei kasutanud. Ja kui järgmine aasta tuli juba, Rainer tuli Nike esindajana kaasa ja tekis võistlussärk Nike kvaliteedis, siis ei olnud nagu enam ühtegi halba ütlejad, sest selle esimese aasta pinnalt ja särgi kvaliteedi paranedes nägid kõik, et vau, see ongi äge.
see ongi äge ja noh, see pilt, mida me siis suutsime juba aastal 2019 Tiiale juba esitluses näidata, nägigi äge välja. Mulle endale ka meeldiks sellist asja näha, osalt üldes. Absoluutselt, väga okei. Nõus. Aga noh, vaatamad sellele, et me tegelikult oleme ju rakverlastena, Rakveres teinud oma sündmust, sest see on meie kodulinn, hullult meeldib, siis nüüd on natukene spoiler alerteks, et meil on väike pühaduse teotus tulemas, et ma pean tunnistama, et ööjooksu võib olla päris nägu, noh, selline nagu me tahaksime, et ta oleks suurlinna tuled, neon, valgus, mingid asjad, et ta on saavutamas ikkagi alles võib-olla siin Tallinnas ja Ülemiste Cities. Nad on väga erinevad, Rakvere ja Tallinn, mõlemad on meil hästi armsad, aga noh, tahtes teha sellest suurt, ägedat, rahvusvaheliselt kõnetavat üritust, et siis see Ülemiste City keskkond on toetavam. Mina olen ju noh, vana rakverlane, mul on kupliline keskväljak ja Tarvas ja Pikk tänav ja Vallimägi ja rahvaaed ja mis iganes kõik, see on noh, minu DNA sees. Aga olge mausad, et kui sa ikkagi stardid Viini ööjooksul, Viini lossiplatsilt, või lähed Pariis Versailles tegema ja stardid kuskil Eiffeli alt, või Miami's lähed jooksma American Airlines eest kuskilt, eks? Et noh, see emotsioon on sul kohe stardis tagatud, et me Rakveres peame kolm korda rohkem võimlema ja panustama, et seda nagu algset emotsiooni saada madalhoonesse puhul kätte, et Ülemiste City natuke toetab seda kontseptsiooni rohkem. Et siin on, noh, siin on nagu need märksõnad minu mees, mis toimivad väga hästi ja annavad juurde. Ja mida me tänapäeval nüüd püüame teha, me nägime esimene aasta 2020, kui tegime siis Tallinnat ja Rakveret tegime koos, paigutades nad mõlemad augustikuusse, kahe nädalase vahega ja lootes siis selle peale, et see ööjooksu fänn, kellel on meeldinud Rakvere üritus, tuleb nautima mõlemad sündmust. Ja nõus, see oli COVID esimene aasta, startisime maskides, tegime igasugust sirkust, lained käisid, COVID lained niimoodi, et pidime sündmusele edasi lükkama, eks? Aga noh, sellegi poolest nägime, et ühes kuus kaks sündmust on osalejale palju. Ei suuda ära tarbida. Kui puhkus on niigi lühike, nädalavahetus on luetud hulgal, kohustusi on palju, mida puhkus ajal teha, et siis tegime see liigutuse, et viisime ikkagi Rakvere tagasi sinna, kus ta nii-öelda oma hälli aastatel oli, juuni alguses, rahva pidu, rahvas veel linnas, inimesed on linnas, puhkuste periood pole alanud, koolid veel käivad, et on sellest kaasaelamist ja kõike seda on rohkem ja Tallinn on siis sellest urbanistlik, august, pime, leedekraanid, asjad natuke teistmoodi, et sellest urbani vend, et neil ka oma vahel oleks natuke nagu sellest nagu eristumist. Ja niimoodi oleme purjetanud ja näed viies aasta on ju, et mis selle aasta luud tulemas on, sellel veel jõuame peatuda, aga Rainerile küsimus. Muidu ma jäängi ju rääkima, eks? Rainerile küsimus... Rainerile küsimus... Ma püüan nagu ilusti rääkida, et mul on kirjas Rainer. Sa oled osalenud sadadel rahvasporditüritustel. Ma ei pannud mööda, on ju? No enam vähem. Ei tea, kas ma natuke olen osalenud. Sinna kanti. Mis on meie jaoks korraldaja hästi oluline? Kuidas langetab rahvasporditüritustel osaleja valikuid? Kui me alustasime 2011, ma mäletan, oli registreeritud üle 1500 spordivõistluse Eestis. Üle 1500 tollal. Noh, tänapäeval on see valik ju mega. Mille järgi sa valid? Osalejana. See on, ma arvan, nagu mitu tasandit. No, üks on see, et nii-öelda selline tehniline asi. Ehk siis võib-olla või isegi nimeta hügieeniks, et see asi peab olema nagu normaalselt tehtud. Kuidas sa saad nagu registreerida, kuidas see on tehtud, et seal ei oleks nagu, noh, et see jama oleks nagu vähe. Sa saad nagu kõik asi nagu korraldatud. Asi on see, et sa ei jookse kuskile autodele otsa, et oleks turvaline. Ja see on üks faas, et ma arvan, mis nii-öelda, mis võiks iga nagu valiku puhul olla selline baas asi. Kas ma võin korra vahel öelda, et kui me tihti peal oleme ülikriitilised Eestis, sest me oleme niisugused pedantsed, saksa täpsus ja kõik muud asjad, meeldib näpuga näidata, siis noh, ma toon näita Ameerikas üks suurimaid jooksufestivaale Run Disney, mis toimub Orlandos ja vist paaris kohas veel, et just oli üks registreerimisvoor siin nüüd hiljuti natuke aega tagasi, kus noh, see süsteem jookseb iga aasta umbe, raha võetakse osalejatelt kolmekordselt, no meeletu meelepaha, et kui ta sotsiaalmeedia nagu õigetes võrgustikes gruppides olete, see on nagu hull puhvetis, et rääkides noh, ainu üks sellest, et see registreerimine korrektselt õigesti ja kiirete vähest iireklikkidega toimiks on ju. Ole hea. Ja ei, ma arvan, sellest on hea näide ja me oleme pedantid ja ma arvan, väga paljud meie üritused on tegelikult
nagu märkamatult tõusnud väga kõrgele tasemele ja just siin, mis ma olen nüüd kuu aega tagasi, käisin Jaapanis Sapporo suusamaratoni nii-öelda sõitmas ja siis ma mäletan ka sügisel registreerisin, mis on selline pool Jaapani keelne lehekülg, sa ootad nagu, kus said kirja, ei saanud kirja, just kui raha võeti ära, ja no lõpuks kõik hästi, aga nagu sa oma numbri kinnitsu said enam vähem kaks päeva ennem, kui sa hakkasid Jaapanisse minema, siis veel Finna hakkas streekima ka ja siis tuli lennud ka ümbert ja aga no, et selles suhtes, et kohati meile, noh, me unustame ära, kui hästi me oleme tegelikult, kui kõrgele juba jõudnud. Aga noh, eks siis see baas tehniline tase. Aga teiseks ma arvan, on story. No selle asjal peab olema mingi story või mingi asi, et no, miks on see üritus nagu teissugune ja see on nagu, noh, ma arvan, igasuguses turunduses, igasuguses asjas on tegelikult hästi, hästi oluline ja no jooksul oli story, noh, ta tuli teissugusena välja või No, mul obikorras korraldan väikest jooksuüritus nimega tipustopini on ju. Ma oleks sinna veel jõudnud. Aga ka, noh, et ka mingi mõte, mis me teeme kokkus, ma arvan ikkagi, et rahvasportlane valib, tal on osadel on muidugi sellised, noh, tehnilised eesmärgid. See sama Jaapanis käiks suusamaraton oli ka, tahtsid World Topeti mästeriks saada, tahtsid nagu kõik 10 etappi ära teha, et või noh, 10 on rohkem, aga 10 pead vähemalt tegema. Ja et ma arvan see ikkagi, et tehniliselt oleks hästi tehtunud ja teiseks, et selle oleks mingi selline kõnetav asi, mis teeb selle ägedaks, sest no, sa tõid näite 1500 üritust, millest jooksuüritus oli lähed 500, kus võetakse aega, et see on tegelikult see maastik on hästi kirju ja ma olen ise kuidagi enda jaoks mõtelnud, et noh, kõlab paasti, aga ma ei viitsi igale rea jooksule minna lihtsalt nagu selle osalemise pärast. Et seal ta peab kuidagi natuke andma mingi emotsionaalse või füüsilise, noh, füüsilise naguni, aga emotsionaalse nagu sellise kogemuse ka ja ma arvan, see on nagu hästi oluline, see on tihti peale, mis nagu ära unustatakse. Et kui inimesed mõtlevad, et noh, kas ma teen lihtsalt jooksu, sõbrast, et äge mulle meeldib teha või see pakub kõiki inimestele mingi emotsionaalse asja, mille mis nagu koju kaasa võtta. Ehk asjad peavad toimima tõrgeteta baas asjad ja plus siis midagi natukene veel. Kas mugavus linna lähedasest asjast või elamus, mis sa sealt saad? No see, et mugavus linna lähedus, see on ka läheb natuke selle juurde, noh, selle baas asja juurde, et on hästi tehtud ja plus siis ta on mugav, aga lõpuks see, et mis on see, noh, miks ta siin kõnetab, miks on see, miks see jooks on eriline või miks see suusasõit või ma ei tea, mingi muu spordi asi, et oleks nagu, oleks see, et sa saad midagi kaasa võtta. Lihtsalt, et keegi paneks sul Ma ei tea, kuskil kella käima jooksed nagu 10 kilometrit paad kinni, see ei ole ju tegelikult emotsioon. Ei ole, et sellest, kui seal on ikkagi, ma ei tea, tuled viled või mingi muu asi või on hoopis pime öö või undid metsas, noh, mis iganes on see põhjus on ju. Või jooksed millegi heaks. Absoluutselt hea näide. See on jälle story, et selles, kus on nagu heategevus jooksud on ju väga, ka nagu võibolla meil mitte nii palju, aga tervik on aga väga oluline valdkond, mis tegelikult kutsub inimesi liigutama. Teeme reklaami. Minu meest Peetri jooksul on olnud mitmeid aastaid seal mingisugune heategevuslik eesmärk, aga noh, meil ta ei ole kaugeltki nii levinud, nagu on Ameerikas näiteks, on ju Run for the Cause, mis iganes on ju, et kas on siis mingisugune mini eesmärk või on korraldajal endal välja pakutud. Tiia, eelmine aasta 2023 tegime esimest korda avavujumist Tallinna lahes Pirital. Sina olid startija, sa hüppasid laevalt mäslevasse merevette, et väljuda sealt nagu vägilane, eks nagu spartalane. See on ju muidugi ka väga lahe üritus. Selles mõttes, et Marko rääkis mulle seda natuke, niimoodi kergitas seda saladuskatet juba varem, eks ju kohe jälle tundus, et see on lahe asi. Nüüd sa annad mõista, et kõik ainult minu tuttavad osalevad, aga teisi kedagi ei olegi. Seal tegelikult ju oli ka see osalete arv piiratud, nii et ma olin väga õnnelik, et mul oli võimalik osaleda seal. Ja selles mõttes ma ilmselt esindan siin selles tänases vestlusringis seda teist poolt, et kui Rainer on selline kõva sportlane ja meeletud rahvasporti üritustel... Ei ole kõva sportlane. No tegelikult ikkagi oled. Mulle meeldib sportiga tegeleda, aga kindlasti ma ei taha nagu kõvasi sportlase solvata. Nimetame ennast nagu kõva sport. Tugev harrastaja, osaleja. Ja mina olen täiesti nagu see just täpselt, kes võibolla pigem, noh, ma ei tea, käib kuskil matkamas ja niimoodi, et noh, väga palju rahvasporti üritustel tegelikult ei osale. Aga et ma tahan öelda, et kui meil oli esimene kord see 2020 siis jooks ja sama esimus, et ma ei ole mingi jooks, aga loomulikult ma lähen kohale. See toimis tegelikult ju oktoobris vaata. Lõpuks jah, sest pidi aega muutma, sest jälle piirangud tulid peale üle 2000 osalega või üle 1000 osalega me ei saanud sündmust teha, eks? Jah, et me ei saanud teha augustis, kus tegelikult oleks olnud ilmilus ja kõike nii ja naa. Nii et see toimus oktoobris. Jää, vihma tuli. Vihma sadas, pime. Inimesed maskides. Õudne, inimesed olid maskides ja mina tegelikult ei olnud ennast registreerinud sinna, sest ma võtsin, et ma ei ole mingi jooksja, aga muidugi loomulikult ma olin seal kohal. Ja siis ma seisin seal startis
ja kõik see, no selles mõttes, et need inimesed, kes eksid jooksma ja kõik see, noh, kogu see starti elamus, mis oli see muusika ja tuled, viled, kõik ja seda aru mul oli nii, et mõtlesin, miks ma ei tulnud, mul on nii kahju tõsiselt, ma tundsin sellist kahetsust ja pärast seda ma olen kõik aastat loomulikult käinud. Tiia, sa said aru lihtsalt, et vihmas liikud on mugavam kui vihmas seista. Ei, see oli nagu täiesti, ma tundsin, et see on nii lahe üritus, et ma jätsin praegu ennast millest ilma ja tegelikult ongi ja nüüd ongi niimoodi, et ma olen nagu tasapisi venitanud ka oma tuttavaid ja sõpru sinna just selle pärast, eks ju, et sa saad sealt nagu hoopis teise elamuses. See ei ole lihtsalt nii, et mina ja maante, mis on ka väga lahe, ma olen täiesti kindel on ju selles, aga et noh, et need, kes võibolla nagu tahavad saada, noh, tahavad liikuda ja saada sealt veel nagu selle teise poole ka, et näiteks esimesel aastal üks meie koostööpartner jooksis ja ütles pärast, et sa olin nii lahe. Mul oli selline tunne, nagu ma jookseksin nagu arvutimängus. Väga tsiteerime seda, et ja noh, tõesti, noh, on ka selliseid inimesi, eks ju? Ma arvan, kokkuvõttes väga hea näide sellest, et tihti peale kipuvad nagu sellist sportliku liikumist ja ütleme, kritiseerima või, või inimesi metsa saatma. Inimesed, kes tegelikult ei ole seda ise kogenud. Just. Et kokkuvõttes ja noh, me vahel seal, no mis iganes, vahel vaidled inimestega, mida võiks, kus see toi inimesed on digitaalselt ühtedi. Ega sa seda kõlab paasti higilõhna ja seda finissijoone emotsiooni ei saa ühestki arvutist või telefonist kätte. Lõpuks sul on ikkagi vaja sa särk selga panna, paelad kinni panna ja minna. Kas sa siis kõinid, jalutad, jooksed? See pole üldse tähtis kokku, see on oluline, et sa liiguks. Ja viitan just Maraton 100 portaalile, kus tuli hiljuti artikkel selle kohta Jane Kublikasele tervitusi. Et meil eelmine aasta oli küll liikumisüritustel, jooksüritustel oli osalejate arvu tõus, umbes 10%, noh, peale COVIDit oli väga suur langus, nüüd oli väike tõus, aga neid inimesi, kes ajavõtuga distantsidel osalesid, vähemalt ühel ajavõtuga distantsil Eesti jooksüritustest, oli suurusjärk 26 000 inimest. Kas see number on, ma ei tea, ma ei saa öelda, et mind see šokeeriks kuidagi on, et ma need numbritega olen ju tuttav läbi aastate, aga mulle tundub meie elanike arvu arvestades, on see kuidagi väga, väga, väga vähe. Okei, siin on veel ajavõtute distantsid, mis ei ole arvestus ja lapsed ja, aga no siiski 26 000 inimest on see inimeste ring, kes üldse kuskil nagu aja peale või aega võttes jooksevad, liiguvad, kepikõnivad. Ja, aga ma arvan, et see ongi võibolla hirm mõnel inimesel selle ajavõttu ees, eks ju. Ja ta ei saagi võibolla, sest ma tean ka selliseid lapsi, no vaata praegu on hästi päevakorral ka see, eks ju, et kehaline kasvatus versus liikumisõpetus ja mida see täpselt tähendab. Ja noh, et kuidas lapsed nagu seda liikumist tegelikult omaks võtavad. Ja noh, kui me räägime lastest, eks ju, ja lõpuks täiskasvanu eas, no sa ju sööd selle asja villu, on ju. Et no ma tean ka selliseid lapsi, kes käivad väga hea meelega trennis, mängivad palli või mida iganes, eks, või malet, on ju, vahet ei ole, aga nii peab, kui pead hakkama võistlema, siis hakkavad kõik kohad valutama, eks, et noh, siis just kui nagu enam ei taha. Ja võibolla see hirm ajavõttu ees, noh, või selles mõttes, et võistluse ees, eks, noh, on nagu see pool, mis neid inimesi natuke pelutab ja noh, mõtlen ööjooksu puhul seda kindlasti absoluutselt tegema ei pea. Ja noh, kui me võrdleme näiteks Eestit ja Põhjamaid, eks ju, et kui palju liigutakse Põhjamaades, mis on nagu täiesti normaalne eluosa, eks ju. Regulaarselt ja kui palju tegelikult liigutakse Eestis, et see vahe on päris suur. Ma loodan, et kõikide nende tegevuste nagu tõttu ja kõige selle tõttu, mis ka mujal toimub, et varsti me ikkagi oleme. Meie otsime haigekassa miinusele katet kogu aeg. No, see on minu arust, no, ma võibolla ütlen liiga kõvasti ja valesti, aga mina arvan, et see seis on ikkagi servapidi isegi mina ütleksin kriminaalne. No, nii-öelda kõlab paasti, aga nagu, et kui vähe me tegelikult ühiskonnana ja enne kõik riigina panustame liikumisse. See sama haigekassa näide, me oi, mitu miljardit meil jälle puudu on. Kui me saaks kübekese sellest rahast anda liikumisse, ma tahaks uskuda, et mingid sajad miljonid äkki neid ei ole vaja kulutada. Teiseks see laste näide, et ma võin lõpmatus jääda inimestega sel teemal nagu vaidlema, et ma arvan, et me täitsa julma nagu sellise südamerahuga, mis mõttes on üks keka tund, kaks, kolm, aga vahet ei ole. Sest meil on 4 bioloogiat vaja teha ja meil on 3 ajalugu ja 10 matemaatikat teha. Välistatud, et keegi jätab ära ühe bioloogia tunni. Aga see, et kehalisi tunde suure surmaga 2 tükki nädalasse pannakse,
omaette teema on, mis seal tunnis tehakse, kas lihtsalt liigutakse, on teine teema. Mm-hmm. Aga see, mis on tegelikult, kas inimesel on see üks tund vähem bioloogiat või see, et ta on terve, võibolla tema tervene elatud aastat on äkki 5 või 10 aastat nagu suuremad. Kui sa nüüd paneksid selle kaalukausile, et kumb see tegelikult inimeste terve elu peal nagu suurem ja see on nagu, see pärast mõtlesin kriminaalne, et see on nagu nii kurb, et see riigi tasandil tegelikult sellest ei räägita. Isegi tuleks see, teeme limonadi maksu, selles suhtes, et see on nagu pool võrrandit, komme ei maksusta, limonadi maksustame. Ja mingid juuksi asju, et nagu tervikun on vaja lapsed liikuma saada, mitte tegeleda asendustegevustega. Kuidagi on niimoodi, et praktiselt üks kõik, millis poliitikud sa küsitled, on ju kõik ütlevad, jah, et tervisesse nii-öelda ennetustöösse panustamine on 3 korda odavam kui tagajärgedega tegelemine. Kui läheb praktikas otsustamiseks ehk rahajaotuseks eelarve koostamisel, noh, nii palju akuutsemaid asju ja päevakaalisemaid asju on ees, on ju pensionärinad tahavad oma pensionitõusu, sotsiaalvalkond oma, haridus oma ja siis see jääb alati kuskile nii-öelda kõik noogutavad, aga ei ole prioriteet tegelikult. Raha on alati vähe, mina ootan hetke, kui tuleks Eestis mõni riigijuht, peaminister, kes ütleks, et meil on kõige tähtsam see, et meie riik ja rahvas oleks terve, et nad on... Seda ei ütle mitte keegi pole ütelnud, mitte ükski möödunud peaministritest, et see oleks kõige tähtsam asi. Ja terve ja tark. Ja eriti täna, kas või kui me räägime geopoliitilisest ja julgeolekust, kui samas teises osas kurdetakse, kuidas poisid ei jõua 2 kätte kõvrutust teha, see on täpselt sama asi. Et nagu... Aga see algab tegelikult väikestest asjadest ja viimasel ajal on kuidagi olnud selle natuke nagu kuidagi kõneks ja päevakorral, ma ei tea, kas sellest midagi saab, aga noh, näiteks tõesti see, et vahetundidel võiks olla võimla lahti või suve vaheajal võiks olla staadion nagu lahti. Et noh, tegelikult okei, okay, et lõhuvad ära, eks ju, reostavad, eks ju. No, jah, aru saadab, no meil on tegelikult ka keskuses, meil on ju puhkealad, on ju. Noh, mingisugusel hetkel, kui oli, noh, COVID ajal isenesest tõestatavalt, aga noh, et seal on mingisugused olukordi veel olnud, kus meil on tehtud ettepanek, et paneme puhkealad kinni sellepärast, et noh, see läheb mustaks või midagi taolisteks. No see ei ole ju lahenduseks, et tegelikult kas sa siis kasvatad natuke neid, kes seda kasutavad või leiad mingisuguseid lahendusi muul moel, et see ei ole edasi viiv jõud. Ja noh, selles mõttes need üritused aitavad. Me seda korra puudutasime ka, et inimestel on hirmud. Hirmud, kui ma ei ole väga aktiivne, ma ei ole osa võtnud, mul kogemus puudub, positiivne kogemus puudub. Veel mingisugune ajavõtt, võistluse sõna, jooks sõna, kõik on barjäärid. Kohe tuleb keka tund ja klomp on kurguseks. Et noh, mina vastasin ka võibolla sörkjooks olles 28-aastaselt on ju kuskil Helsingis. Et kuigi ma olin aktiivne, meeldis palli mängida, aga põhikooli lõpuni oli pigem tõrge, sest noh, kuidagi kui kekka õpsi sõnum oli see, et invaliid ühe jalaga suudas ka kiiremini selle Cooperi testi teha kui teie on, siis väga ei olnud motiveeriv, eks? Aga noh, aeg oli teissugune. Aga kui ma tahan jõuda, et väga paljud korraldajad tänapäeval maadlevad, et pehmendada seda sõna jooksu üritusel ja näidata ikkagi veenda, et tule kõndima, jalutama, kepi kõndima. Sa võid seda panna juhenditesse, võid panna reklaamidesse, võid panna päevajuhi suhu, aga see ei jõua kohale. Et kuidas seda barjääri maha võtta, et kuidas tuua need uus inimesele 26 000 juurde? No ma arvan, et... Rainer. Sellega teie tegelete ka igapäevaselt on. Jaa, absoluutselt. Ma arvan, et seal on, noh, seal ei ole ühte sellist õbekuuli, et mille rauda paned ja kohe lahendab kõik ära. Et ma endiselt arvan, üks suur osa on see sama laste ja noorte kasvatus. Ja noh, nii öelda, et see sporti liikumine saaks olla selline nii-öelda, nagu väga normaalne nagu päeva osa. Ma saan aru, mis on tänapäeva ühiskonna reaalsus. Ma saan aru, mida oma 10-aastane tütar teeb, mida ta kõige rohkem tahaks teha, kui telefoni käes hoida ja nii edasi, eks ega ma nagu rumal ei ole, eks ma ikka saan aru. Aga kokkuvõttes üks asi noortel ja teiselt, ma arvan, et kokkuvõttes, mida me peaksime tegema leidma, on ikkagi uusi sellise lähenemisnurki ja ka uusi üritusi ja ma arvan, et seks tuua see nagu, noh, teha see barjäär lihtsaks. Ehk siis, et ta ei oleks keeruline, et see kuvand oleks õige, aga see oleks lihtne, et sa tuled, et sa saad osale, tuled teissugused kohad, teissugused üritused, et see ei ole niimoodi, et ma ei tea, see on nüüd mingi maraton, et ma sinna ei lähe. Et pigem see, et sul ongi mingisugused üritused, mis on väga okei, kui ma kõnin, ma jooksen ja tega seal kokkuvõttes ja tuleb seda nagu järjest seda söötanud. Kui palju, enne kui Tiia saab ka oma hinnangu anda, et küsin Rainerilt, kui palju mõjutavad välised tegurid? Medal, kinkekott, särk,
triangel, viled, asjad kuskil veel raja ääres. See oli kindlasti mingil hetkel, et kuna me ka Mati Liljalik üritustega oleme aastakümneid kaasas olnud ja kui kunagi oli selline fenomenaalne anti laeva pilet Helsingisse ja nii edasi, siis osa inimesi, noh, tegelikult oli natuke kurv vaadata, et eks saab üksid jalas seal nagu tulid startis, et saaks selle tasuta pileti Soome. Et ma arvan, sellel oli suurem roll mõnda aega tagasi. Natuke me oleme kindlasti ühiskonnana me tulgen öelda ikkagi rikkamaks saanud. Paremal elujärjel. Paremal elujärjel ja see ei ole nagu see nagu peamine faktor. Ma ise arvan, et pigem ikkagi, kui sa alguses küsisid, et mis paneb valima, siis üks asja, et see oleks hästi tehtud. Ka seal hulgas, et oleks hästi ligipääsetav, parkitav või siis ühistranspordiga ligisaadav või rattaga kas või. Ja teine asja, et seal oleks see mingi emotsionaalne stoori, mis aitaks kaasa. Ma usun sellesse hästi palju rohkem kui see, et nüüd panna, ma ei tea, seljakoti täis tasuta süüa kaasa või mingid neli auvinda veel, et pigem ikkagi see asja. Aga loomulikult on inimesi, kellel on medal tähtis, kellel on särk tähtis, kellel on see Helsingi pilet tähtis. See on ka okei, okay. Ega ma ei ütle ühte kalba sõna. Aga ma arvan, et see story ja selle asja olemas, eriti tänapäeva ühiskonnas, kus inimesed on tegelikult sellises meeletus info nagu sellises müras, nagu neid on nii palju asju tuleb peale ja siis pigem no, asju, ostan, teen seda, et kolmandat, et siis võib-olla just selline, et mingi asja, mis annab nagu see vaimule juurde, et see äkki mõjuks. Tiia, kuidas seda jooksu asja pehmendada, et see tõrge kümnajast tahapoole taanduks ja inimesed tuleksid, teaksid, et võib jalutada, see on igati okei, võtan sõbra, sõbranna, pere, lapsed kaasa, lähen lustin, finishis käed taeva poole, teen oma lõpupildi ja saan ägeda suve elamuse. Kuidas seda teha? Kuidas nende nii viia? Jaa. No ma tegelikult kirjutan kõigele, mis Rainer ütles ka kahe käega alla, et selles mõttes, et see peab olema hästi lihtne, et sul tõesti ei ole nii, et no mida ma nüüd tegema pean, et sa saad kõigest väga hästi aru, et ja tõesti sa saad ka vastuseid hästi kiiresti ja siis tegelikult ütleme see, kui me räägime sellist emotsionaalsest poolest, et see story nagu muutub erakordselt oluliseks, et mis asi see siis on, mida ma teen ja mida ma sealt ootan ja mida ma sealt siis võin nagu elamusena saada. Ja noh, seal hakkavad võib-olla rolli mängima ka eeskujudeks, et noh, kes need inimesed on, et kes sellest räägivad, kes seal käivad, missugused tagasisidet sealt või kuidagi mingisugust hiljem lugusid sa saadeks. Kes tänapäeval eeskujuks on? Kas on naabripere või on tiktokkerid või mõjuisikud või mis need on need igasugused muud tegelinskid? On ilmselt nii ja naa, et maailm on kuidagi nagu nii killustunud ja fragmenteerunud, et neid selliseid mikromõjutajaid on nagu väga palju. Et noh, kindlasti perekond on endiselt ikkagi hästi suure rolliga. Aga jah, et sotsiaalmeedias muidugi loomulikult, eks ju neid influkaid on igasuguseid ja neil on kõigil omad jälgijad ja gruppid siis, et kes neid siis vaatavad. Ja noh, kui me räägime meelelahutust, siis tõepoolest, et või noh, kui me tahame kedagi, kes või noh, me tahame kaasata neid inimesi, kes võib-olla või neid noori, kes võib-olla muidu nagu liiga palju nagu sporti ei tee, et noh, siis ma loomulikult on ju hea nende poole ka vaadata, mitte ainult selliste tõsiste sportlaste, kes seda nagu nii teevad, eks ju. Aga mis puudutab neid medaleid ja muid kinke ja nänni, et ma arvan, et see, noh, ööjooksul on see muidugi hästi rikkalik ja see on, aga see on pigem nagu selline nagu tasu, eks, et ma olen selle pingutuse teinud, ma teenisin selle välja, ma saan selle tasu kätte. See on see pai ja tõesti tegelikult on seda kotti, noh, neid asju on nagu väga mõnus saada isegi siis, kui no mida ma sellega teen, ainja. Aga noh, tegelikult on see nagu üli mõnus tunne, et kui siin võetakse seal finishis vastu rõõmsate nägudega, eks sa saad selle nagu soojendus asja endale peale. Marko kingikotid on muidugi legendaarsed. Rakveres siis, kui üks aastal meeletu vihmator ja siis oli niimoodi, lõpetsid ära selle jaoks, siis said sealt turuplatsid selle oma suure koti, ma ei tea, kui palju, mis asju seal sees oli. Ja siis ma kõndisin läbi selle vihmasaju sinna villadere eesasse, kus ma olen kööbisin. Ja siis need kotis agad enam-vähem katkinud. Palju need asjas on. Kohvritega on ju põhimõtteliselt saad nainud. See oli tore aasta, kus me eksperimenteerisime seda liinist teenindamist, et sa said koti kätte, aga ta ei olnud eel komplekteeritud. Et siis läksid nagu edasi ja sulle pandi igalt poolt mingit nänni sisse. Vihme kõik lõid keskväljaku Rakveres, siis mitte ülemistel. Rakveres lõid keskväljaku
kõik valgustid puruks pihuks, ajavõtumatid olid 15 sentimeetrise vee all. Ja kuna meil oli tore koostööpartner, kes tahtis osalejateni anda kassikrõbinaid, nagu siuksi testpakikesi, et, et saaks kassile katsetada, siis osad inimesed pimedas hakkasid need kassikrõbinaid sööma ja me saime jälle kuulsaks. Aga see oli suuke, vist mingisugune kassifirma tegi lausa mingi reklaami, nii hea, et lausa ööjooksed sööma. Nalja peab saama, et sellised asja on ka olnud tõesti. Aga Ülemistel sattusime COVID-i aega. Esimene aasta oli niimoodi tiia, Rainer võibolla ei teagi, 7 päeva umbes enne me ei saanud avaliku ürituse lubagi, sest piirangud, asjad, mitte midagi ei tehtud Tallinnas. Ja siis ma läksin linnavalitsu istungile ja tunnustus linnajuhtile tollastele, kes siis ikkagi seisin tiksirgelt, ütlesin, jah, kõik maskid, värgid, kõik tesot, kraadime, teeme kõik ära, väljastasid meile loa, aga me nägime, et osalejad ise ka ei uskund, et sündmus toimub, sest kõik ei kogu aeg ära. Esimene aasta 1700 inimest, teine aasta täpselt samasugune number osalejaid Tallinnas, kolmas aasta 2500 ja eelmine aasta alles me tundsime, et me hakkame COVID-i nendest lainetusest nagu välja tulema, oli 3500 ja tung oli oluliselt suurem, me müüsime ürituse välja 2-3 nädalat enne. Mõned kohad vist ühele distantsil olid ka võistluspäeval saadaval, et siis me tundsime, et tegelikult et nüüd on nagu vastu võetud. Ehk siin hakkas see, millele Rainer viitas, hakkas nagu millega me nagu maadlesime, et kui me alustasime Rakveres kunagi, me tahtsime teha Rakveres ööjooksu, mille puhul sa ütled üle Eesti üks kõik kus 10 aasta pärast ööjooks, kõik ütlevad Rakvere. Või kui sa ütled, ma ei tea, nimeta Rakvere 3 kõige tuntumat asja, siis öeldakse, ma ei tea, Tarvas või Aqua või Tarva korvpalliklubi oli kunagi või Linnus ja öeldakse ööjooks. Ja me saavutasime, ma arvan, selle, et või Rakvere teater on ju, et me saavutasime selle ja tegelikult need 3-4 aastat oleme Tallinnas nüüd maadelnud sellega, et mitte ainult Rakveres, vaid ka Tallinnas Ülemiste Cities võib olla väga äge ööjooks, teistmoodi sama lahe, et on piisavalt jätkuvalt suur hulk inimesi, kes kelle jaoks nagu see on ainult Rakvere, et aga siis me teeme tööd sellega, et nad oleksid valmis tulema Ülemistesse ja nägema, et oi, väga fine, väga äge, hoopis teistmoodi ja samas samalaadne. Et see on jah, millega me nii-öelda nagu maadleme. Eks see on ka mõnes mõttes loogiline, et nagu sa kirjelsid need algusaastaid, COVID-i piiranguid, kuupäevade muutumisi toimusid koos, toimusid lahus, üks sügisel, teine suve alguses või nii edasi, et ma arvan, see on hästi, hästi normaalne, et iga üritus võtab mingid aastad ennem, kui ta nii-öelda saab sellise oma konkreetse nagu kuidagi rolli või Ja ma arvan, et kui seda COVID-it ei oleks vahele tulnud, no tegelikult see 2019 oli ju kõik oli nii hästi, on ju meeletu aeg. Kõik puumis täiega, et tõenäoliselt see asi oleks läinud natuke teistmoodi, on ju. Aga jah, et ilmselt see natukene võibolla pikendas seda perioodi, sest inimesed olid võibolla natuke sellised konservatiivsemad. Aga ja see, mis muidugi Rainer ütles, on ka samamoodi õige, et asjad võtavad aega, et me peame olema kannatlikud. Ma alati ütlen seda, et pigem olgu sul 500 jooksjat vähem. Kui see, et sul on nagu jooks, mis on kuskit otsast niimoodi mingil põhjusel nagu paasti korraldatud. Ja, või on liiga palju rahvast ja siis hakkab revenema mingid asjad sellepärast, et ei... Rainer, sa ise korraldad, teete Nikega tipust topini, topist tipuni. Tipust topini. No, te mõtlen, see on nagu tipus topsini või midagi siukest on. Aga see on ikoonine võistlus, te teete mitu aastat seda juba. Väga palju aastat. 7. tuleb vist. Punkt 1, et ei ole võistlus. Täpselt. See on see, mida me tahame. Aga see müüakse minu mõelest, see on väike asi, aga müüakse see aasta keegi ütselt müüdi päevaga läbi või tunniga. Me ikka räägime sekunditest. Sa pidid mulle ikka ära panema, on ju. Ütleme, sisust on seal see, et seal on, jah, et meil on piiratud osalejate arv ja siis on, ja siis nagu... On tiimid, eks? Tiimid, jah, kes saavad ennem osale, kes on ennem osalejad, neil on nagu see, kuidas öelda, nagu esimene valik ja siis, kui ta läheb avaliku pakkumisse, kas siis on seal see 20 või 30 või 40 tiimi, mis seast jälle juurde saab uutena, siis see on tõesti sekunditega läinud ja see on, ühtepidi kurb, et inimesed ei saa, teistpidi on tore, et on midagi sellist, mis tõesti kõnetab, aga jah, tipus topini. Tal on väga selgelt oma erilisus, on piiratud arv kohti, on väga nõudlik minu mees kogu see rajakorraldus. Ma ei ole ülidetailselt süüvinud, aga kui sa alustad kuskilt, ei tea, kust on ju, Munamäelt on ju. Munamäelt, jah. Ja lõpetad Tallinnas. Piirtal. Et see on megakunni, on ju, sul on mingid ööbimised, asjad, vahe, finishid, mis iganes. Tegelikult on ta selles suhtes, ta ühtepidi on, loomulikult on päris kõva orgunni ja seal on lisaks minule kolleeg Eerik ja siis Tenerik Kuibo, kes on nagu tehniline peakorraldaja ja kolmeksi oleme seda teinud. Ta algas täitsa sellisest oma nii-öelda
oma tiimi nagu tiimiüritusest. Tegelikult on Ameerikas selline kuulus jooks nimega Who to Coast, mis siis toimub Nike koduosariigis ja seal joostakse tuhande tiimid jooksevad niimoodi. Ja siis me kordamad olime käinud seal kõik ja siis aastaid oli ta laua peal ja me siis teeme ära. Siis tegime ise jooksime ja siis hakkasime tegema. Ja ta on selles suhtes ühtepidi karm, et sa nagu pead väga palju detaili üle käima. Teistpidi ta on... aga ta ei ole nagu selles seal ei ole trassi kinni pandud see on kokkuvõttes see et sul on sa jooksed avatud liiklusega teedel ja nii edasi ja seal vestid värgid ja tegelikult noh seal on 100 mis hetkedel nad peavad jooksma vestides lampidega asjadega ja nii edasi et sa ühtepidi ole täitsa nagu oma ette seal metsa vahel jooksed ja sa jooksevad nonstop 24 tundi 10 inimest on tiimis inimesed jooksevad korda mööda keskmiselt inimesed jooksevad 34 või 5 kilometrit, kõige pikemad 42, kõige lühem 26 ja jõutakse nii-öelda laupäeval alustatakse Munamäe tipust ja siis kuskil pühapäeva pealeunal ollakse Pirital. Aga miks ma seda küsin? Ma küsin, et noh, tõenäoliselt olete ju kindlasti tahtnud mingit omanäolist üritust teha, ja. Aga te olete kuidagi profileerinud seda, kes on teie tarbija. Ja meil on üks võtme asja oli see, et see Ameerika originaaljooks, seal võetakse aega ja nii edasi. Siis me oleme nagu üks peamine asja oli see, kui me enne rääkisime, et kuidas saad inimese liikuma, meil ei ole võistlust. Meil ei tule protokolli, meil ei tule võitjad. Loomulikult mingid kiiremad tiimid vaatavad, oi, ma jooksin sellel jooksuklubist nüüd kiiremini. Okei, aga lõpuprotokolli ei ole ja me üritamegi öelda seltskonnad, firmad, sõpruskonnad, tulge jookske, olge tiimiga koos, nautige ja noh, me ise usume, noh, me kasutame kõlapaasti propaganda, aga nagu ta on selline ehejooksu propaganda üritus, kus inimesed käivad ja nad üritavad, tegelikult jooksmine on täitsa okei asi ja see, mis sest, et see tegelikult pingutusena on kokkuvõttes päris keeruline, sa magad öösel 2 tundi on ja see on kogu suuni. Aga jah, et see on selles suhtes ka, kui me räägime üritustest asjadest, mingi nišš tuleb leida, mingi erilisus, see on nagu tiimiüritus, pluss, et ta ei ole nagu ajapeale üritus ja noh, see tegelikult see tont, et kas igal üritusel peab olema aja võtta, on ju. See ka nagu selles suhtes nagu võib-olla selle tondi nagu peletab eemale, et ka nagu tavajooksudes on see täitsa okei, kui ei ole aja võtuga jooks. Ja see võib-olla toobki need inimesed starti, kes siis pelgavad, või ma ei tea, mis mu aeg tuleb või kas ma olen nüüd seal eesreas või tagareas või noh, äkki keegi vaatab või keegi loeb protokollist huisalid nii taga, et noh, see tegelikult ei vahel ei oma üldse tähtsust peast inimesed liiguvad. Ma muidugi tahan öelda, et ma arvan, et see, et meil on ülemiste ööjooksul on ajavad, ma arvan, et see on praegu hea. Ei, et seda ma ei ole selle vastu, ja, aga ma lihtsalt toongi näiteid, et erinevad jooksud on olemas. Ma lihtsalt tahan siin öelda, kuna ma ise enne rääkisin ajavõtust ja kõikidest nendest hirmudest, et siis ei jääks valet muljet, et ma arvaksin, et see ei ole nagu hea. Ma arvan, et see vähemalt praegu on, see ma arvan väga hea, see ajavad seal on. Et võib-olla kunagi tuleb, kes seda teab, milleks või kuhu see jooks areneb. Lühike distants on olemas, siis on see ajavad ka okei. Sest oluline see, et ei tohi panna nagu liiga karmi. See, et kui 5 kilti distantsil on olemas, ma arvan, see on ikkagi kõigile täitsa jõukohane. Meil on nüüd niimoodi, et meil selles saates, igas segmendis, igas saates on sellised 2 väga olulist osa. Üks on selline uudis või areng, kus me räägime siis märksõnadena lihtsalt, et mis me selle aastal teeme teistmoodi, teeme uut pakkume. No ülemiste puhul meil on muidugi täitsa kontseptsiooniliselt uus asi, vaid kas märksõnadega suudame piirduda, aga kindlasti käime need üle. Ja teine asi, mis on, me oleme igasse saatesse poetanud kuhugile ühe sooduskoodi, mis siis tähendab, et kui nüüd saade läheb eetrisse, läheb videopodcastina või läheb siis helifaililiselt Spotifysse, siis 5 päeva peale selle eetrisse minekut või 5 päeva jooksul on võimalik registreeruda saates saadud sooduskoodiga ülemistööjooksule 20% soodsamalt. Nii et hea kuulaja, hea vaataja, see tuleb nüüd. Ja see kood on City20. City, väikesed tähed, lõpus Y ja City20 kirjutatakse kokku. Kordan City20, see tagab 20%-lise soodustuse ülemistööjooksu distantsidele sel aastal ja kehtib see kood kuni 30. aprillini. Kuni 30. aprillini 20% soodustust. City20 on sooduskood, mis läheb alla hinduskoodi väljale. Nii, ja uudised lõpetuseks. Meil on see aasta ju mega uudis tegelikult. Ülemiste ööjooks muutub ühest säravast liikumisõhtust, liikumispeost. Noh, ma ei tea, kõik tahavad tänapäeval festivale teha, on ju, aga noh, põhimõtteliselt muutub ta 2-päevaseks liikumisfestivaliks. Ehk mõte on see, et ülemiste ööjooksu, kus minu mõelest toimub väga äge asi, mõju suurendada, pakkuda rohkem distantse, eristuvaid formaate, kaasata rohkem eripalgelisi erinevaid ühiskonnagruppe inimesi, kellele kõigil oleks midagi teha alates lastejooksudest, 5 kilomeetrit, klassikaine 10, reede õhtul, nii nagu ikka, ülemistööjooks oma parimas mahlas ja lisanduv laupäevane päev, kus on meil sel aastal kavas
ei vähem aga rohkem kui K2 nimeline eriprogramm ja K2, kes veel ei ole meie veebilehel uudistamas käinud ja tähendab siis seda, et me loome täiesti uue raja, start ja finish samuti Ülemiste keskuse ees, start ja aeg ka õhtune, aga sellel 5,27 kilometri pikkusel rajal on võimalik siis läbida kaks Ülemiste Cityis olevat parkimismaja, otsast lõpuni, mitte tipust topin, aga otsast lõpuni alt ülesse ja uskuge mind, tõusud ei ole mitte liiga karmid ja alla minnes saab kenasti taastuda ja Ülemiste siis City parklates üleval on korralik pidu püsti pandud, et seal saaks nautida nii muusikat, valgust, värde kui kõike, mida muud veel ja mitte ainult siis see K2 ühe ringilisena ehk kahe parkimismaja läbimisena, vaid ka tiimidele on võimalus, mis ma arvan võiks olla nagu ülilahe kogemus. Sa tuled neljakesi, neljases tiimis, üks kõik, naised, mehed, millises segakombinatsioonis. Iga üks samal ajal startides läbib selle raja ja kokku saadakse ei vähemega rohkem kui pool maraton. Nii et tiimi pool maraton K2-l, kõik läbivad 5 kilomeetrit kopikaid peale ja saavad särava elamuse ägeda medali mälestuseks ka. Ja esmakordselt Tallinnas pakume ka K2. No see on küll raju, üli raju poolmaratoni võimalust. Hindame, et sinna ikkagi neid hulle leidub, kes saavad siis poolmaratoni läbida nelja ringilisena ja sellisena kokku, mis tähendab siis kokku 8 tõusu parkimismajades, aga ka 4 korda siukest mõnusat elamus sellel ühel suhteliselt kiirelt kulgeval ringil, et ka see võimalus on olemas ja poolmaraton siis laupäeval alustab tund enne põhistarte kell 9. Aga kõik see info on kättesaadav ööjooks.ee, tuleb vaadata, rahulikult süüvida, mõelda ja mis on hästi positiivne, praegu on ju meil suured soodustused just teise päeva osas, nii et tegime taaskord kummarduse meie fännidele, teist päeva on võimalik tulla nautima, esimesel õhtul saadud särgiga, nii et selle võrra on kohe pääse soodsam ja minu teada on praegu veel jätkuvalt saadaval 10-euroseid pääsmeid laupäevasel õhtule, nii et eraldi medal, eraldi elamus, tulge, kasutage võimalust olla kaasatud tõelisesse liikumisfestivaali ja osaleda miks mitte ühel, aga lausa kahel võistluse õhtul või sündmuse õhtul. Minu poolt kõik, suur aitäh, suur kummardus Tiiale, aitäh Rainer, Ülemiste City, Haksaselts jalajälg, Nike Eesti, Nike Baltics ja ma arvan, rockime veel on ja tuleb väge aasta. Liikuge, ööjooks.ee, tšau!